Speaker Galome. It's a malama khan, motion of thanks to ma khan, and business pakada kan kala. Zona let's hana hun kan manga, chanim kan ngai tlanga, kan boruak te po kha, and chang deu at kha. Ani so that's one, huna zova, minute kat po kara lovin motion of thanks kan and soy hole kan ril ru kan ngai to anate, kan sorbing na lo lama kan and soya, so ti rale rot one. He hausa members tak te an puitlin zia tele atul hun angan in siam rem thiam zia te aron langa voina hian bial shanga mi puite hian kan bial tu turte takhi kan thang ni in ka sia an zia ka en khan ka mu khan an chunga po lom thu kan soya tin he house zo omna vongnung reng chunga nakin zela po kan mi te mi puite ta na ro kan rel thiam hi poimo donin ka sia hei hun enge molai trang khan hausa hanche chaddu na emo eng emo trend hi ve dewin ka sia ka soiswa lo tura ka ngaya khang angkha tam lo sila hausa che chadle soi chat satli ani lova mani bial chunga kan che chata heram kan enkol dana kan che chat hi apoimo laile mi puitena minte na le ke mani po kanin te na turani ti lai kha kan soinon le do ani bu speaker ka shiat swalo chuan helai ka lo chinchia dan hian members tak som nile parukten ding chungin he motion hi an thop na kil sang sanga tangin an ron soya lom hle maya emotion pulu tu tan po athamwan thlaka chuan chulaya chuan soibel kan du chu ni he kan governor's address hi soivek sen ani lova tin khang point jong song kha ron chan ka tum lova atul point ka shelova chulai kan soidu jok chu sarkar hi fam kim a thelova ke ni phei chu voi khatna ani awangin pan na laite phai na laite kan nei don ti hi chiang ring maya chulaya chuan hausa te le mundanga innui so emothil danga hanti mai lovin kan pan na le kan phai na lai hian min chung khata min thuam moya min bel thaturin kan member dang te po kan soma tin chuba ka chuan ke ni po in kan ti dik lo te kan lo hriat mai palte kan lo ti lo palte a omani po in wai sen takin kan thiam lo na kan pom ngam te po atul donin ka sia chutiang anga kanin chom chho zel chuan herama hian sarkar thatak mi puitena an chan le an nghen chan tlak adingang ti ka ringa governors thusoi ti hlotling tu po kan ninge in ka ring bokane chuan atop na bera chuan helaya thute members tak te hian kan vain kan tura vekhi kan sengle don awangin atu huna hian du tuila ulukila thokrimila ngai sakila ngai venila ka du hle maya chutiang dur chong ka member puite po kan som le ni sila chuan he governor's speech chatak mai hi ataka man aloni nge theinan ram mi puite ram chung kan ram le namina mason na tak alo thlen nge theina turtan he motion of thanks hi minadop sakturin house ka nge ne pu speaker kalome le governor thusai chukchang alom thusai na motion that the members of the Mizoram Legislative Assembly assembled in this session are deeply grateful to the governor for the address which he had been pleased to deliver to the Assembly on the 19th February 2024. Chu kan say hoba adop remti apiangin remti tira ule remti lo kan remti lo kan chor remti lo tira ule remti lo kan lo chon moson kan sai ho chu lungrol takin he hausian adopta ani speaker kalome lem hasain zolai di chanela hian rin tlang le rin ngam bel chian dol thungai nom le bengwa thlak tak ilo be se thin don nia